Permití mi namba un felis mainta den nomber di Smith Dollars Coffee. Nos quiere desear un feliz fin di siman. Awe nos ta djabièrnè dia 9 di febrüari. Na kada un di boso ku ta kumpliendo un aña mas di bida, awe nos sinsero felisitashon. Ku Dios drama e bendishon pa boso kumpli hopi mas aña di bida. Pa nos un plaser di por dirigí un programa awe. Kaminda nos ta bai tin un poko entretenimento. Nos a invitá awe Jeremy and Friends. Ku lo bai entretené bo un tiki durante e dia di awe, entretené un tiki den ambiente di último fin di siman di loke ta nos selebrashon di Karnaval numero 70, ku ta primintí di bira uno masha masha grandi mes. Pa pa loke ta aktividatnan di e fin di siman aki awe, nos skolnan avansá tin nan jump up, ke men Playa i San Nicolas, dos distrikto grandi di Aruba, dos kapital un, kapital dos, ta bai tin nan jump up, muchanan di skol pariba. Na San Nicolas lo tin cuatro skol grandi lo ta participando, segun a comprende. Y na parti pabou tin un total di nuebe skol grandi cu ta participando den e jump up. Ke men e ora ei cayanan di San Nicolas y cayanan di Playa tene cuenta kuné ku ta bai tin hopi tráfiko, kisas tin kamindanan ku nan ta sera pa asina ki fasilidat i naturalmente siguridat pa nos muchanan en partikular. Tene kuenta ku esaki. Pa e otro aktividatnan loke ta karnaval, awenochi nos tin segun mi Kiwanis tin su evento tradishonal na playa. I ta bai tin tambe e ultimo edishon di Dengue. Awenochi Dengue lo ta bibo i direkto for di Stellaris Casino. Pa mañan, parada grandi San Nicolas i ta kulminá den e parada grandi grandi, esun mas grandi ku ta na Oranjestad e diadomingo aki. Tur kos ta dependé di nos dushi tempu. Nos ta sigur sigur ku nos tempu ayera. Por cierto, dos dia largo caba nos a tin un tempo cu biento a cay formal. Den curso di awe biento lo bira normal, pa mañan ta mustra cu ta bay tin un tiki mas biento atrobe, ke men biento ta yegando na su parti normal. Pa loke ta e tempo di awa, awe lo ta un dia hopi trankil cu solo, mañan parti mainta Tin algun nubianan ku lo trese un tiki yobida i nos ta spera ku esaki no ta ningun molèster pa nos parada di San Nicolas, igualmente pa e parada di djadumingo. Sin embargo, nos kier a desea kada un di bosnan un felis dia. Danki pa risibí nos den bo hogar, na unda ku sea ku bo ta, na hospital, sigur nos tur nos amigo i amiganan ku ta na hospital, Esnan ku ta sufriendo un kibran di salud, nos kier a desea bosan tambe un pronto rekuperashon. Pa nos un plaser di hasi esaki pa bo. Sin mucho mas, nos ta kla pa bai ku e parti. Mi koleganan Xiomara i tambe Andrew tin un dia libre awe, asina ta ku nos ta bai kla pa ranka sali ku e parti di historia. Ban wak un rato riba un dia manera awe, Nuebe di februari, kiko a sosodé den historia? Adelante. Awe nos ta na e di nuebe dia di februari. Awe Madonna ta score number uno riba Billboard Hot 100. Emiratonan Árabe ta e di sinku identidat ku ta pone un kapsula espasial den órbita di Mars. Haña sa e storia di e dia di awe. Riba un dia manera awe ta kuminsá awo. Awo. Esaki ta Leroy Satchel Paige, ku a kuminsá su karera den beisbòl profeshonal na aña diesnuebe bintiseis hunto ku su tim Chattanooga Black Lookouts di e Negro Southern League, esta e liga di hendenan di kolor. Chattel a bira un di e mas famoso i eksitoso hungadornan den e liga di hendenan di kolor. Riba un dia manera awe na diesnuebe setenta i un, el a keda nominá pa drenta Salon di Fama komo e promé persona veterano di kolor ku ta risibí e nominashon aki. Satchel, awe un legendario den felis memoria, konosí pa su estilo di picheo fastball espektakular i e karisma ku e tin pa hunga beisbòl a hib'é pa sinku dékada. E tabata asina stimá ku na edat di 42 aña na aña 1948 el a hasi su debut den e tim di Cleveland Indians, ku a hasié te awe e debutante di mas edat ku a drenta National League den historia di Liga Amerikano. Like a Virgin ta e di dos album di studio di e kantante-kompositor amerikano Madonna, lansá dia 12 di novèmber na aña 1984. Riba un dia manera awe, na 1985, e album aki ta drenta su di tres siman riba posishon number uno di e lista musikal. Siguiendo su éksito, Madonna kier a bira e produktor di su siguiente album, apesar ku su label no tabata kla pa duna Madonna su libertat artístiko. Asina mes Madonna a prueba ku e no ta one hit wonder, e tabata kapasitá pa duna su mes e kaminda permanente den e mundu di músika. Su kansionnan a konvertí tanto pa krítika di hendenan ku mente konservá i e poblashon femenina mas yòn, spesialmente e dos temanan Material Girl i Like a Virgin. Dia 19 di yüli 2020, e Emiratonan Árabe Uní ta lansa for di Tanegashima Space Center na Hapon nan rakèt ku den dje nan satélite pa hasi investigashon orbital Hope ku destino pa Mars. Riba un dia manera awe, shete luna despues na 2021, nan ta selebrá nan promé mishon pa logra drenta e espasio di Mars eksitosamente, hasiendo nan asina e di sinku organisashon espasial ku ta yega asina leu despues di Merka, Union Soviétika, Europa i India. For di e momento ei, sientífikonan di Emiratenan Árabe Uní por a mira dilanti pa hasi nan estudionan di e atmósfera di e planeta kòrá Mars. Drentando den e ultimo fin di siman di Carnaval, den varios ocasion personanan den parada lo no tin tur nan documento hunto cu nan, di cual señora Chong, vocero di AZV, ta brinda nan conseho pa cu e situacion aki. I semper lo keda si bo por percura pa bo tin bo AZV app na man. Dus cana cu bo celular di forma cu semper bo por mustra esaki. Sin embargo, loke ta hopi bunita cu mi mester menciona specificamente p'e temporada di Carnaval tabata berdad cu mi a compronde cu partnersnan manera Rode Kruis, Hospital, etc. Partnersnan a colabora cu otro y berdad a bin un tipo di pre-hospital tent na unda cu akinan tur tur cliente, tur hende tanto esnan cu ta den carnaval of esnan cu ta sideliners para na banda, turistanan etc. Tur hende cu haya nan den un emergencia ma compronde cu bo por acudi durante e parada na e pre-clinic of pre-hospital tentje aki of mobile unit si bo ker yam'e asina unda bo por haya un prome auxilio, un prome ayudo. E bunita di esaki ta cu nos a comprende cu e ta regla full gratuito pa tur persona trobe cu durante di e parada ta observando, ta pasando dushi por acudi eynan y esaki ta un servicio gratis. Pasobra eigenlijk eynan un tipo di ban bisa saminacion, categorisacion ta tuma lugar pa nan wak hey. Si bo ta echt grave, si bo ta bo tin mester di mas ayudo medico, e ora ey nan nan ta referi bo, por ehempel, pa e dokter di cas na warda of por ehempel na spoedeisende hulp, dus sala di emergencia na hospital. Mas cu claro, ya na momento cu bo wordo referi si, e ora ey e cuido medico ta bay cana normal, regular, es decir cu e momento ey sigur sigur e ta recomendabel pa bo tin bo azv app. Biniendo ariba e screenshot, nos ta pensa semper cu esaki por crea toch tin ora situacionnan fastioso, pero e ta un backup si acaso bo ta pensa, hey, mi ta den parada, mi no tin data e momento ey, ya, e ora ey bo lo por haci uso di esey, pero atrobe mi ke justamente bisa cu pa loke ta e Unidat, e tent einanan di pre-hospital durante e paradanan di carnaval y vooral mirando cu e ultimo weekend di carnaval ta bay tuma lugar, nos a comprende como azv cu e ta un bunita gesto pa cu comunidad di Aruba, di parti di tur e partidonan manera Rode Kruis, Hospital, nos por a comprende cu e servicio aki ta tuma lugar practicamente full gratis einanan y fo'i di einan ta evalua si mester referi bo por ehempel na sala di emergencia. Anto mas cu claro e ora y si e ta recomendabel pa percura pa bo tin sea bo zorgpas, bo kaartje mes di azv, of manera nos tin e mas moderno awor aki e digi zorgpas, dus esun digital. Na mes momento, Michela Cruz Matos, den nomber di Fundacion Zinia, ta encurasha esnan cu ta bayendo parada e fin di siman aki y no tin mester of cu nan tin mester di un amigo Didi, e fundacion tin un bus disponibel atrobe. E ta splica abo, televidente, pa reserva bo lugar. Ta asina ku nos ta bai saka e busnan kinan pa nuebe bor di meinta. E bus kinan pa nuebe bor di meinta ta pa e hendenan ku ta deseá di yega trempan parada. Next ronde ta bai bira djesdus or, kaminda ku nos ta bai pa esunnan ku kier ta un tiki mas lat. Mi ku ta den e gruponan di mas patras. Ayera pa bai San Nicolas mi tin ku bisa ku den un Frakshon di un ora i mei nos por a bai bini. Dus nos a haña koperashon di polis kaminda ku nan a habri e barikadanan pa nos, dus nos a yega basta serka. Lokual ku mi ke elaborá riba dje na ta e orario ku si ban pone e bus kinan tin ku sali for di nòrt pa nuebor di mainta, e bus kinan ta bai sali nuebor di mainta. Nos no ke bai laga yun hende, pero nos ke kòrda ku nos tin ku tene kuenta ku otro hende Ku e no ta hustu ku e hendenan mester yega lat pasobra ku e promé hendenan ta lat. Dus ban hasiele bunita, ban traha huntu i ban kòrda ariba un otro hende. Nan por yama na 594 10 82 i nan por whatsapp mi na number di Hulanda pero nos a saka un flyer. E flyer einan bo por wak riba Facebook page di Fundashon Zinia Amigo Didi i hopi hende a share. Riba e flyernan tin tur e informacion, pasobra e number di Hulanda mester hopi largo, dus WhatsApp, yama ta ok y e biaha akinanda nos lo kier traha cu confirmacion y caminda cu nos ta bay pidi e pago adelanta pa asina nos sa cu tur cos ta cana netjes y sa tambe cu e hendenan cu ta echt paga ta e hendenan cu ta echt show up, si, anto asina y. E no ta p'esei so, pasobra yun hende no kier tin un bus ku ta bashí. Kaminda ku ora ku bo lanta mainta bo ta wak ku tabatin hendenan bou di influensia i nan a haña chèns pa hasi un otro keuze i tòg nan a disidí di no. Dus lokual ku nos kier, nos kier un bus yen, nos kier un Aruba safe, nos kier sinti ku di bèrdat nos ta hasiendo algu bon. En konekshon ku dies aña di e proyekto Biba Amor, Wit Gele Kruis a keda invitá pa un reunion ku Parlamento. Gino Gulo di Wit Gele Kruis a komentá ku e programa aki a resultá di ta uno positivo, ya ku e kantidat di embaraso hubenil a baha drástikamente. Ademas e ta agregá ku durante parada por a mira hopi mama ku nan beibinan chikito den e den of kanti kaminda di karnaval. Esaki no ta bon pa salud di beibi. Gino Gulu ta elaborá mas riba e detaye aki. Nos a wòrdu invitá dor di parlamentarionan en konekshon ku djes aña di e proyekto di Biba Amor na Aruba i enanan nos a aprovechá ku señora Faresa Damon tabata ta na Aruba e ora ei nos a duna un presentashon e parlamentarionan di e proyekto Biba Amor na Aruba di djes aña ku nos tene ku e skolnan di SCOA, pero awor aki tambe nos tene den e skolnan di DPS, dus skolnan di gobièrnu, e mesun programa. E programa aki a resultá ku hopi bon pa nos na Aruba. dor ku nos wak ku e embaraso hubenilnan a baha drástikamente e de lastu shete añanan i den kaso aki aña pasá el a subi un tiki na kuarenta embaraso kompará ku e aña anterior, pero esei nos ta a primirá kaba dor di e karnaval. Pero e ta keda bou e ta keda bou di den kaso aki bou sinkuenta, djes aña pasá ta riba shen. Tambe nos ke sigui ku e programa aki pa e otro skolnan tambe, pasobra nos falta ainda e skol protestantnan ku ta Mon Plaisir School, pasobra e programa aki ta pa vijfde i zesde klas. E ta bai pa edukashon di di edukashon di seksualidat, pero no e parti hopi bia ora bo menshoná edukashon di seksualidat no ta e parti sèks, no ta e parti ku bo kurpa kurpa di un mucha hòmber un mucha muhé ta kambia i e parti rèspèt pa bo kurpa, e parti e diferensia entre amistat ku ku amor. Dus tin yen tin yen tópiko ku ta wòrdu duna dor di e dosentenan mes i ku ta wòrdu getrain dor di Faresa dor pa nan por duna e les aki. Hopi hendenan ku baby chikitu den e parti di fakkeloptocht aki i einan el a bisa nos ku ya el a splika mi persona i tambe e parlamentarionan ku no ta algu bon pa Aruba. I p'esei nos a bisa ku p'e mucha, dus pasobra hopi bia un baby di tres luna, seis luna, ya su oido kaba ta hopi delikado i su kurason ta delikado ku e ke muzik duru aki, e oido i e kurason di e baby aki por wòrdu afektá. I p'esei nos a bisa e kos ki no por i den kaso aki nos a Trese padilanti ku mester bin kon nos ta bai pak an e problema aki pa konsientisá e mayornan pa no bai ku baby karnaval. Pasobra un baby di tres seis luna of no ta wak karnaval. Ta e mayornan i awendia tin diferente krèshnan ku ta traha pa karnaval i tambe Promé i despues karnaval bo por hasi afsprak ku krèshnan ku ta keda abrí ku bo por hiba bo baby einan. Pues esei nos ta kere ku nos mester nos mester keda konsientisá nos nos komunidat pa no bai ku baby karnaval. Tin biaha e malesa di kurason no ta keda diagnostiká te ora ku e persona sufri un atake di kurason òf tin señalnan ku tin un fayo na e kurason. E humamentu ta un di e faktornan di riesgo ku por provoká e enfermedat. Den Salú di Tips awe un eks humadó ta konta nos pakiko el a disidí di stòp di huma i e ta duna informashon kon humadornan por stòp ku e mal bisio aki pa semper. Ora un persona huma, e kímikonan den e sigaria por hasi ku e adernan ku ta transportá sanger hincha i keda inflamá. Esaki por hasi ku e adernan ta bira smal i provoká un problema kardiako. I was a very healthy person. I ran every day. I ate correctly. The only one thing I did wrong was smoke. Despues ku a huma pa binti aña largu, Tammy ta bisa ku el a keda diagnostiká ku un enfermedat kardiako, kaminda ku e mester a pasa dor di un operashon urgente. I was on life support for two days and I had to fight I had to fight my way back from death. So two days later I woke up laying there with tubes in my throat, my hands tied down. And wondering what would happen, what went wrong. And it was at that point I knew it was the cigarettes. It's never too late to quit. Tin vários pais rònt mundu ku tin un sentro ku por yuda un persona si akaso e disidí un dia ku kier stòp di huma pa semper. Once you get through those couple of uncomfortable days of nicotine withdrawal, you do begin to feel better and lower your risks of developing diseases caused by smoking, including cancer, cardiovascular disease, and COPD. You will have to pay for smoking, so please don't quit quitting. Reach out for help. Aldrich Werleman, Telenoticia. Meteo ta informá nos awe djabièrnè nuebe di febrüari ku nos tin un tempu parsialmente nublá ku un chèns pa yobida pasahero. Biento awe ta for di direkshon normal i e ta mas duro kompará ku e último dos dianan. E situashon general, aire húmedo di e nivel mas abou di atmósfera lo kombiná ku kayente di solo durante dia i esaki lo por produsí temporalmente mas nubia ku ta duna chèns pa un yobida leve i pasahero. I sigur esaki ta varia di lokalidat. P'e djasabra aki nos tempu ta mustra ku tin un chèns pa yobida kuminsando den e oranan di mardugá pa mainta te rònt di djesunor. Pa e área di nort i wèstpunt lo tin òf lo por eksperensiá un poko yobida den un oranan un poko mas lat. Pa nos selebrashon di nos karnaval na San Nikolas nos tempu ta mustra ta bai ta bon i si yobe lo ta algu pasahero. Kondishon den laman a kosta zùit ta sigui poko bruto i olanan entre tres ku sinku pia. N'e kosta for di hotèlnan chikitu te rònt di Westpunt, laman ta moderá te poko bruto ku olanan tambe di tres pa sinku pia. Aviso durante e próksimo dos dianan aki ku e direkshon di ola ta biniendo for di nortwèst i esaki ta hasi ku laman n'e kosta parti sùit aki ta poko mas bruto ku normal, espesialmente den e kosta zùit manera ku nos a bisa den e áreanan di hotèl. Ta pidi tur landadornan y tambe usuarionan di bote chikito en general pa tene cuenta cu esaki. Solo ta baha awe djabièrnè seis ora y 44 y ta sali bek maña mainta cuatro minuut pasa di shete. Cu esaki nos ta cera nos mainta informativo. Nos prome entrega musical di Jeremy and Friends riba Steel Pan ta bin despues di e break comercial. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta bay continua cu nos programa, nos ta bay den e di parti di nos invitadonan pa e dia di awe. Como cu ta djabièrnè, pa un par di siman caba nos ta buscando nos amigonan musico pa asina ki nan bay deleita nos cu un poco dushi ambiente. Y nos a haña tuma contacto cu Jeremy Lampe y pa nos ta un placer di tin nan den e programa. Un banda chikito, manera cu bo ta wak awendia tecnologia ta haci cosnan hopi bunita, hopi suave, hopi mas Aki ku praktikamente bo so por tin un henter un orkesta hunto ku bo. Asina ta ku Jeremy tambe ta join nos awe. Pero loke mi ta haña mas pret, laga nos yama asina aki di e grupo aki, e grupo no tin nomber. Kada presentashon nan tin un nomber. I pa awe e ta Jeremy and Friends. Kon bai Jeremy? Kon ta Ivon? Great, kontento di tin boso. Danki pa apseptá e invitashon. Nos ta tin un par di lunanan ta mek Nos a yega wak bosnan duna un presentacion durante actividad na San Nicolas. Sí. Anto mi di, wow, great, nos mester haña e gainan aki un biaha na television y e momento a yega. Jeremy, contame un tiki di bo grupo. Well, esaki ta un grupo di, manera di bisa Jeremy and Friends, amigonan ku tin mas ku 30 aña ta tokando kaba den e konsepto aki di steel pan. Dus nos ta toka na hotel, diferente kaminda, you name it, tur kaminda nos ta toka. Di banda grandi te un tiki chikito, mester e konsepto di antes, un tiki mas grandi ku steel pan tambe. 10 hende, despues bin na ocho, bin na sinku, awendia na un, tres, dos, ya. Exacto. Mi ta kere ora ku e pandemia tambe a dal a hasi hopi kambio den hopi di e gruponan lokal awendia. Exacto, exacto. Ku e reglanan ku a bin, despues ta un hende so por a presenta, despues dos i tres, i poko poko ta bayendo. Mi por magina ku e temporada tambe nos ta kuminsá invertí den kosnan pa hasi e trabou mas fásil. Klaro, klaro, sigur. Exacto. Bai bek riba steel pan, un instrumento hopi bunita, un instrumento ku ya bek den añanan sesenta, sinkuenta, sesenta, ku el a tempu di Lago a drenta, despues a kuminsá bin ku steel band riba riba nos paradanan di karnaval i esaki a keda kambia segun el a keda evolushoná, pero tòg nos ta tin Invaders siman pasá huntu ku nos, hopi great tambe i tòg bo ta mira ku Tin trabou pa hasi esaki? Sí, bo a ultimo tempo bek e steel pan, nos ta bisa ku hopi biaha nos tin e wak ku el a muri, pero en bèrdat tin hopi tokadó di steel pan rònt ta tokando i hopi great loke Invaders tambe ta bai den parada, manera antes bo ta haya un North Stars tambe ta bai masha grandi mes i Pero tin hopi tocadó ainda cu mi ta kere e futuro ta e ta bay ta Bah, ta lanta bek. Un. So man cuminsa haci un tiki tin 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 tin. Pero ta hopi nice, hopi nice. Nos a papia cu nos amigo Connor nan. Nan ta hopi nice, nan ta encurashando e hobennan. Nan ta duna les na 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 lugar di school di musica na San Nicolas pa pa asina ki drenta den e mundo aki. Pero pa bo mes, ki tempo bo mes a cuminsa cu esaki? Well, ami a cuminsa di aña shete shete. Shete shete. Tempo mi a cuminsa cu Monchi Danis, en paz descanse den feliz memoria. Danis, wow. Danis, tanki Leender, Little Stars. Little Stars, corecto. Nos a cuminsa na shete shete, segun mi na Basiruti Hotel, cu no ta existi awe. Anto despues di nan nos a toca dos steel band contest y nos a titula campeon. Y te awe pasobra no tabatin mas, ke nos a keda campeon na. Nos a keda campeon, pero bo a gusta e instrumento? Sí, desde tempo mi a toca non stop te awe, ya di hotelnan, di mucha, el a keda bai no, keda bai, nunca no stop. Ok. Ora cu nos turistanan yega Aruba, un di e prome musica cu bo ta cuminsa tende di leu ya, paso steel pan ta un frecuencia hopi alto cu e ta e ta travel hopi leu, bo por scucha di leu caba cu tin ambiente, anto bo ta haciendo esaki tambe na nos aeropuerto? Sí, nos ta presentando tur dia na na aeropuerto, dus cu Benito Gomez, anto Ya, entretené turistanan ora ora ku nan yega i ora nan bai. Imagina bo. Mi ta kòrda ku mi a yega i wak e meneer aki tras den henter un drum set sintá awe tin un kochi kitsen aki anto e ta hasiendo trabou meskor. Sigur, sigur. Hopi, hopi nice. Bueno, Jeremy, nos bai ku nos promé kanshon ku nos a prepará pa awe. E ta un di e kanshonnan di Crazy. Bo ta kòrda Crazy bèk Den e dékada di ochenta tabata un un kabayero ku a trese un revolushon den e mundu di di músika, espesialmente e temporada aki di karnaval. I nos e tempu ei trahando na radio komo lokutornan tabata bo tabata purá pa haña nos a kore bai Galeria Moderna bai kore wak si Crazy a saka un LP nobo pasobra semper su kanshonnan tabata bon. I un di su klásikonan ku a dal duro kuné ta Don't try that. Don't try that. Ban p'e, ban scucha Jeremy and Friends, Don't try that. Adelante. All right, thank you. Eba! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperenshanan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introdusiendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one stop destination pa rekompensa. Ku Fun Miles ta benefisio so bo tin! Hopi bon, hopi bon mes. Nos a tin Jeremy en Frans a entretene nos un rato asina aki. Nan ta bin bek pasobra nan tin mas di cancionnan cu nan ta bay entretene nos awe meinta. Nos ta bay continua cu nos prome of nos siguiente guest cu nos a invita awe cu ta Kota Club. Nos ta keda invita nan pasobra nos ta den e ultimo fin di siman di di carnaval y kisas den e fin di siman aki si bo no cuida algo por bay robes cu bo oido y bo a perde pa semper. E pesey ta importante nos ta keda invita pasobra nos ta keda dreun den bo cabes proteha bo oido. Pesey nos tin hunto cu nos Luzina y tambe Gladys, un bia mas contento di wak bosonan atrobe. Nos ta den e last lap. Danki Ivan pa e invitacion. Si, nos ta den e last lap di Carnaval y nos kier bisa tur nos carnavalistanan cu nan tin cu proteha nan oido. Aunke cu smaak e aña aki a bin cu un veiligheidsplan pa baha y controla e zonido di oido, esey no, di e musica, esey no kier men cu bo no mester di proteha bo oido. Loke nos ta ripara si caba cu durante e paradanan cu nos a bende earplugs, nos ta bendiendo ongeveer trinta por ciento mas cu aña pasa. Cu aña pasa, esey ta un bon Ke men e concientisacion t'ey, pero nos mester purba tog tambe di baha e velocidad di e muzieknan, pasobra si no ya e earplugsnan ta usa un, un, nan por baha e decibel pero no completo, no? Pero ya un tiki ku bo por protehá ta ta sufisiente. Korekto. I nos por mira esei tambe den nos bandanan. E gruponan e aña aki ta ekstremadamente grandi i hopi biaha e e e e trailer prinsipal ku tin e e músikonan riba dje ku e power di zonido ku nan ta pusha no ta yega pa ful e e grupo enjoy mes bon. I hopi di nan a invertí den sistema di relay ku meimei di ne tin un otro un trailer ta bini ku ku e speakernan pa sigui oumentá òf mantené e balans di músika. Anto esei ta hopi hopi bon ku esaki. No ta un un task fásil, mi ta kere pa pa otro aña mi ta kere lo ta hopi mas leu ku e parti aki pa man baha e e decibelnan pa músika, pero boso ta hasiendo un tremendo trabou. Gladys, un bunita eksperensia, sigur sigur. Sí, esei ta pa hopi aña nos ta hasié kaba. Mi ta kere mi mes tin basta aña ta kana. Bo ta wak hopi kos, bo ta trata i e danki Dios bo ta wak un kambio òf tenminste bo tin manera un speransa ta biniendo i e biaha ku nan a traha riba e veiligheidsplan. Claro, bo tin cu bay sigui elabora, papia cu e stakeholders nan, papia cu e parti di di health, cu ta hopi importante, pa bo hinca e bon den otro. Un ta trahe so, sino cu bo tin cu bay wak, ok, ma ma skibi tal cos of ma pone tal cos, e ta traha, e ta cuadra, e ta bay. Dus e e ta hopi Bo tin ku traha hopi uitgebreid riba dje i papia ku e hendenan ku ta traha riba dje. Paso tantu bal bo ta bisa, kalke hende ta bisa si, baha e decibel, pero si bo no sa di kiko bo ta papiando, e ta kos. Manera bo ta bisa, foral pa mucha, esei ta esun ku nos ta wòri mas hopi, paso grandi kon ku bai bin, bo ta responsabel pa bo aktonan, pero pa un mucha ta nos deber, paso ta nan derecho pa bo cuida nan. Exactamente, esey ta hopi importante. Y awendia tin diferente, antes cu boso a cuminsa ta un modelo di di earplugs ta tin, awor aki tin diferente. Luzina por conta nos un tiki di esey? Sigur, nos tin pa añas, ongeveer un diescuater aña caba cu nos ta wordo gesponsord pa web Aruba cu e earplugsnan pa mucha. Esakinan ta un tipo klei cu bo por mold cu ta hopi e mucha chikito chikito. E ta traha manera un mold den bo. Si, e ta bo ta bo ta knijpe e ta bira cayente e yora bo ta hink'e den e orea di e mucha anto yora e ta tapa ful e oorschelp. Anto eseinan ta bon pa esunnan chikito chikito te cu sigur un diesdos diestres aña. Y nos tin tambe esun di foam cu cabuya cu ta baha e decibelnan cu ongeveer un 32 punto. Y nos tin tambe esun sin cabuya cu un tipo di cu ta di silicone cu un tiki di valve cu tambe ta baha e decibelnan cu un 20 decibel. Dus e tres tipo di earplugsnan ey nos tin. Loke mi kier a gradici tambe e scolnan cu ta participando den tur e paradanan escolar Ku kasi tur skol a aserká kuota pa nan regla nan earplugsnan. Esei tòg mi kier a menshoná ku e skolnan ta hasiendo bon trabou pa protehá e muchanan ora ku nan ta partisipá den e paradanan eskolar. Klaro, pasobra ta trabou di nos tur komo mayor pa eduká nos yunan, pero esun ku ta mas ke mucha ta nos maestronan di skol I hopi biaha e muchanan aki ta haña e informashon na skol, nan ta bin bèk kas kuné, nan ta bin enkurashá mami, papi, mi mester di earplugs, i anto e ora ya ta deber e ora di skucha nan i yuda nan pa nan yega na nan earplugs pasobra nan ke kuida nan orea. Pero algo ku a remarkabel ta ku ya e ultimo añanan por ta kos a mira mihó, e hóbennan ku tin foral esunnan di manera un spons, e oraño, bo ta mira e muchanan ta Kuné bistí, pero no apropiadamente. Kon bon bo ta kontrolá òf yuda na duna e informashon? Sí, riba e e kahita di e earplugs tin skibí kon pa us'el. Ke men loke nos ta hasiendo awor aki, manera bo a bisa bèrdat Ivan, nos ta wak ku no tur ora nan ta hasiel e bon. Nos ta splika e mayornan ku nan mester yuda e mucha pa hinka e earplugs korekto. I nos ta wak tòg tin den e gruponan di karnaval nan nan ta Nan sa un tiki mas mihó kon pa pone e earplugsnan. Nos ta mirando ku nan ta drecha, e mayornan tambe sa mas mihó i ku tin un pedido basta grandi pa esunnan di mucha spesial e ku ta e klei ku bo por mold. Klaro, klaro. I kiko ta e plan pa e siguiente aña? Pasobra kada un boso ta evaluá i kiko nos ta bin kuné pa otro aña? Ya, ya, loke loke nos ta loke nos ke purba ta di Por kisas baha e prijs di e earplugsnan pasobra wak ya un hende mester paga pa e earplugsnan no. Nos ta haña sponsoring di web, nos ta haña sponsoring di The Specialist y tambe di All Safety, masha danki pa esaki. Pero loke nos ta ripara tambe cu si nos parti, si nos bay parti e earplugsnan gratis tur hende ta tuma nan, pero nan no ta usa nan, keme nan ta benta nan abou. Nos a pasa den esei añasnan pasá, nos a stòp ku esei, kemen ta p'esei awor nos ta pidi un florin pa esun di mucha i dos florin pa esun di adulto. Pero loke nos ke purba di yega na dje si ta ku por ta nan tur dos ta un florin òf por nan por bira sinkuenta sèn, pero esei nos tin ku bai wak kon kon e benta a bai e aña aki, pasobra e plaka ei nos ta usa pa Kumpra earplugsnan nobo i pa bon kousa tambe pa hasi donashon na diferente organisashonnan ku ta pa protehá nan oido. Eksaktamente. I awendia riba e merkado si bo mes ke invertí den uno di bo mes tambe ta posibel pasobra nan ta bira asina moderno ku bo tin nan i nan ta asina diseñá ku Un kombersashon normal bo ta skucha mes bon, pero asina ke e decibel subi e ta blòk esaki. Esei ta un kos ku nos a higi papia hopi i mi ta bisa tur ora musikonan ku mi konosé, tur ora mi ta bisa nan boso por haya earplugs made pa bo size, pa bo oido. Dus no no di mi of di bo sino ku bo ta haye parti profeshonal. Invest den esei pasobra ku ta Experiencia cu nos sa cu hopi musico, tocador, ora bo ta den e muziek e constant, bo ta perde bo oido. Tin hende cu no ke reconoce, pero e ta un feit. Y p'esey nos ta bisa tur ora, invest den dje, pasobra e earplugs ta yuda un rato, pero no pa bo keda horas asina ey. Y nan ta toca constant, nan ta toca carnaval so. Pero dor di ku e muchanan tambe ta bira mas konsiente ta bisa nan tata, pasobra nos ta bai e skolnan. Tur aña nos ta bai e skolnan, nos ta bai sekshon asina aki prepará programa huntu ku Glen Rock di web, ku web ta duna nos e e sosten ei, anto nos ta pasa e skolnan. Klaro, den un karnaval i foral e saki chikito bo por bai tur, pero nos ta hasié si om en om. Aña pasá nos a bai pariba di brug, biaha aki nos a kohe Santa Cruz Sekone, otro aña nos ta bai kohe Nort ku Playa. Men asina nos ta keda rotate pa e muchanan haye. I foral e muchanan di zesde klas nos ta bai pasobra nan ta mas konsiente. Bo bo tin nèt entre ku e ta ni chikito ni grandi, anto nan ta bira esun mas konsiente pa wak i skucha i komprondé kiko ta wòrdu bisá tocante e cuido di bo oido. Exactamente, esey ta hopi hopi importante y no solamente temporada aki di carnaval so, pero tin hopi di nos hendenan cu ta traha den construccion of hendenan cu ta traha manera ok den cas aki web, e ta un obligacion cu bo tin bo earplugs constant ora bo drenta den e parti di e machine ey. Y pero tin otro trabounan tambe cu constantemente tin bo tin last di zonido, kisas bo ta hacendo hendenan cu ta bor, hendenan cu ta coba caya, den tur e cakenan e frecuencianan ta hopi halto. Y ami no tin berguensa di bisa, ami tin perdida di oido, sigur, mi tin perdida di frecuencianan halto, pero bo ta siña di dje, bo no ke pa bira pio, ke men en todo caso e ora ey bo ta bo ta cuida un poco mas. Y ora bini e momentonan pa bo test oido, bay test. No tene bergwensa, bai test bo oido pa bo sa kon e situacion ta ku bo rea. Lucina y tambe na Gladys, hopi hopi danki, hopi exito bosnan parar bou boso sombre grandi esaki ku por yuda ku e solo. E solo, e solo, ta hopi Un bon kana. sunblock, importante, anto Hopi kana. kuida nos muchanan y kuida nos tur. Danki, Danki. danki pa e espacio. Nos ta bai den un pausa y nos ta bek, pasobra nos tin hopi mas ainda awe meinta. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitado pa awe. E ultimo fin di siman nos ta purba di haya nos invitadonan cu tin hopi di haber cu henter e temporada aki di carnaval cu ta yegando su fin poco poco. Awe nos tin City Inspectors, meneer Rosel hunto cu nos, cu sigur tin su paso masha comenta mes con nos cayanan ta kedando despues di un pasa parada di carnaval y pa añasnan caba bo tin un team di di Serlimar cu ta bin mas patras cu ta yuda tene cayanan mas limpi posibel pero ora un cos bay di mas bo tin cu alarma di biaha. Con ta Bon dia, bon meneer dia, Rosel? con ta bay? Bon bon, con ta cu bon? Nos ta hopi danki. Danki pa acepta e invitacion. Bo bon mensahe cu bo tin pa nos pa e fin di siman aki. Bueno, na prome lugar mi kier gradici comunidad di Aruba cu un aña mas, cinco aña, Bureau City Inspector ta repartiendo saconan durante di parada di Carnaval. Nos ta cuminsa dos ora despues cu baricada worde buta. Esey tawata e aña aki. Nos tin ku bisa ku pueblo ta aseptá esaki, manera ku nan wak e outo di Bureau City Inspector presentá ku e tim ku ta repartí saku, di biaha nan ta tuma nan saku, nos mes ta mara saku tambe na barikada pa asina tantu e partisipantenan i esnan na banda por hasi uso di e sakunan aki pa nan desperdisionan. Nos por bisa ku e aña aki te kuminsando for di e parada di mucha di Oranjestad ku nos ku tabata e parada mas grandi ku nos a kuminsá cover te ku e ultimo parada di dia shete di febrüari. Nos por bisa ku tur kos tabata kanando bon, e limpiesanan tabata keda masha masha bon mes kaminda ku Selimar tin su trucknan ku ta pasa rekohé e sushinan i e sakunan di sushi tambe ku nan ta depositá. Pero lamentablemente nos tin ku bisa tambe ku dia shete ku tabata tin e parada di lus na San Nicolas un grupo ku a partisipá ku e e plasticnan kual ku ta dekorashonnan di di Pasku esei ta riba un un tela. Anto esaki a laga e e centro di San Nicolas. Un tiki mas sushi ku bo ta spera normal. Nos por bisa den su full e ruta, kuminsando for di Toren Torenstraat te na final na Joravey Sport Park, full e kaminda a keda un desastre. Kaminda ku nos ta puntra kende lo hasi esaki limpi. Ainda awe ora ku momento ku mi ta pasa bo mainta ainda tin resto di e e zilvernan aki ku a keda tras i nan ta peligroso. Danki na Dios ku no ta serka di lamá pa motibu ku esakinan ta kontra lei. E ta un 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 plastic cu si e cay den awa di lama e por daña nos naturale nos awa maritimo cu caminda cu tin piscanan ta biba, diferente coralnan, diferente tur locual cu ta di lama cu nan come esaki e ta peligroso, e ta bora nan tripa. Asina ta cu mi ta kere cu e fout no ta sinta completamente na e grupo, pero mi ta kere ta falta di comunicacion entre grupo cu smaak ku ta esun ku ta organisá e karnaval ku ya mi ta spera pa aña ku ta bini nan lo sa di mantené esaki pasobra no ta no ta no ta kos. E ta un eksperensia, no ta un eksperensia ku bo no ke pa e ripití. Sí, Bo no sa kiko resultado lo a bira di esaki. Sí, mi ta kere ku e ta un eksperensia ku mi ta spera ku no lo ripití pasobra ku Mi tin ku bisa tambe ku ya, otro aña lo mi lo mi lo no tei mas, ta yega momento ku nos ta bai ta deskansá e kurpa tambe i lo bai tin un otro PR na Bureau City Inspector ku por sierto mi ta preparando riba dje kaba. Anto asina ta mi ta spera pa Karnaval 71 ban mantené esaki, ban trata di hasi tene nos kamindanan limpi, ban trata di mantené e ruta limpi I ban trata tambe di usa ménos palèt. Mi ta bolbe bin riba esaki, paso palèt ta lokual ku tin hopi. Esaki ta ta butá den e reglamènt di di dep ku no ta permití pa usa palèt, pero ya, anos no ta no tin e bevoegheid pa yega dirèkt serka nan i bisa nan ku bo tin ku kit'ele. Nos tabata tin'ele Cuatro aña pasá cu nos tabata esun cu encargá pa duna e ordo na e esnan cu tin traha nan trailernan of usa palet pa nan por kita esakinan. Pero e biaha aki Nos no tin e bevoegdheid ei, esei ta kai bou di Cuerpo Policial mi ta kere, pero ta un mahos bista. Mirando ku nos tin hopi turista ariba Aruba pa mira e Carnaval 70 aki. Exactamente, anto esei ta un discusion di aña trae aña atrobe cu esaki ta keda bin y bo ta ripara cu ora parar a caba e ora tur cos ta keda atrás pasobra tur hende ta cansa nan ta bay ruim op tur cos e ora Correcto. ainda. Y locual tambe cu mi tin cu bisa tambe cu locual cu ta importante tambe no ta simplemente traha bo paso nos por a mira, bo mes por a mira tambe cu e aña akinan no tin hopi trailer, tin trailer berdad Pero tin hopi, hopi lugar ku sera ku hekwerk, otronan ku pone palet, otronan ku traha un lugar ku nan por para bou di djele. Pero mi ta kere nos tin ku mantené un regla ku ta un trailer òf un tent ku bo ta hür, bo ta lo bira bo kavel. Pero e aña aki mirando ku ta Karnaval 70 koriendo e rutanan no tin nada bunita kompará ku aña 50 ku Aruba a wòrdu poni pa selebrá e e di 50 aña di Karnaval. Nos ta kòrda ku ainda nos a pidi tur e e hendenan di trailer, komersiantenan a pone premio. Tur trailer na Aruba tabata tin su dekorashonnan bunita ku kada komersiantenan a yuda pa por a pone esei i tambe tabata tin premio pa esakinan. Pero Karnaval 70 no tin nada, e nan ta gewoon butá i ya, mi ta mi ta bolbe bisa ku ta un Aruba nos tini, nos tin ku kòrda ku nos ta biba di turismo. Exactamente, y esey ta importante, no? Pa pa nos ke keda concientisa y importante mas asina ta asina cu parada caba tin un reglamento, no? Cu bo tin cu kita di biaha of bo por bin su manece. No, e e reglamento ta cu ta stipula un siman despues, Un siman despues tur cos mester wordo kita y esey tambe mi kier a bay riba djele mirando cu eynan si Bureau City Inspector lo bay Controla despues di un siman, nos lo controla full e ruta, paso esey ta cay bao riba camindanan publico. Caminda publiconan ta cay bao di Bureau City Inspector pa por mantene nan limpi. Inspectornan ta prepara caba, ya caba awe mainta m'a reuni cu nan caminda cu di Otro siman, despues di parada djaluna mainta, no djaluna di karnaval pero e djaluna siguiente, nos inspektornan lo subi kaya pa por kuminsá ku e kontrolnan aki, pasobra tur trailer tin ku wòrdu kitá kaminda mester keda liber, kaminda ku kada peaton por kana libremente riba e kamindanan aki ku ta e ruta di karnaval pa asina nada no por sosodé nan, pasobra einan ta un kaminda prinsipal ku outonan ta kore I tin autonan ku ta kore duru, anto e voetpad ei ta pa e peatonnan kana, anto asina ta si bo no kit'ele nos ta haya nos obligatoriamente di duna bo sinku dia pa kita esaki i despues di sinku dia ku nos bolbe kontrolá ku bo no a kita bo trailer òf bo tent òf bo palètnan òf numa ròp lokual ku bo pone, bo ta haya un but. E ora bo bo buts ta wòrdu mandá pa OM, OM ta stipulá kiko ta e kantidat ke lo bai duna bo, Bureau City Inspector no ta duna bo e preis, paso e e e esei ta lokual ku ta pasando aktualmente ku ora ku manera den desperdisionan òf hendenan ku ta laga awa di pos tur eseinan bai, e hendenan ta yama nos, nan ta zundra mi, nan ta zundra inspektornan ku nan haya un but demasiado haltu, pero Esei mi ke bolbe bisa, e but halto no ta bin di Bureau City Inspector, ta OM ta pone e prijs stipula. Manera ke ta. Un di e kritikanan ku ta bin semper ta ora e parada kabi pasa. Anto kon e tin hende ku ta spesial p'esei no, nan ta bai spesial despues bai saka potret pa pa asina ki nan haña algu di komentá rònt di esaki. Ku ta bon hopi biaha e ta bon pa bo hasiel pasobra e ta un alarma, ey Nos mester hasi algo. Kon bo sta prepará ora ki pa kada parada, ora ki kabi pasa, ku e lugá ta mas limpi posibel? Ok, esei e aña aki ta no ta kai bou di Bureau City Inspector mirando ku nos tin un team chikito. Anto manera ku mi direktor a kaba di splika mi un rato pasá e aña aki e parti di e kontrol na final ta keda den man di kuerpo polisial mes huntu ku Selimar. Pero durante di reunion Selimar ta preferá pa dos ora despues ku e parada kaba di pasa, nan ta pasa rekohé tur e sushedat, tur e desperdisionan huntu ku kuerpo polisial, mirando ku hopi hende ta gusta keda riba e ruta, Anto e ora despues di dos ora ku ya tur hende a bai nan kas kaba, e ora Selimar ta pasa rekohé, laga e e e kayanan limpi. Pero sinembargo kuerpo polisial no ta koperá den e dos oranan aki, segun mi eksperensiá. Ku si na parada pasa, nan ta pidi bo pa bo ruim op i bai di biaha. Ta keda un rato mas, pero despues di nan kaminnan ta kuminsá habri bèk, e tráfiko ta kuminsá bini atrobe. Ke men e ora ei e ta bira un tiki peligroso pa e e personanan ku ta hasi e trabou di limpiesa ku ta haña estrobá ku tráfiko. Sí, esei ta esei ta sigur, pero ya, mucho mi no por bisa di esei, pasobra nos no ta hende ku den e biaha aki, pero mi ta kòrda tres aña pasá ku inspektornan a subi kaya huntu ku Selimar, nan ta bai parti patras, i sigur ku nan ta wak kada un di e zijwegnan tambe, pero djaluna mainta sigur nos plugnan lo bai kontrolá si si e sentro di Oranjestad i San Nicolas a keda limpi. Esei ta hopi importante. Bueno, kiko ta e otro mensahenan ku bo tin pa e dia di e fin di siman aki? Bueno, mas su klaro, mi promé ku e mensahe mi kier a bisa tambe ku mi kier a trese na konosimiento di komunidat di Aruba ku keda pendiente paso Semana Santa Tambe Bureau City Inspector lo bai tei, ya ke ta den porta kaba. Nos tin tur kos kla, nos tin nos agenda kompletamente kla pa 2024, asina ta despues di Karnaval lo ta Semana Santa, lo bai tin kontrolnan severo riba beachnan pa mantenshon di limpiesa i tene bon kuenta no ta permití sako di plèstiknan wòrdu usá. Si bo usa bo saki di sushi di plèstik me, e mester ta hinká den un barí di sushi. Asina ta esei ta dis un alerta pa wòrdu akinan, pero durante di Semana Santa nos lo bai papia riba djele. I sigur tambe nos kier a gradisí komunidat di Aruba di por a kompartí e karnaval aki huntu ku Bureau City Inspector i Limpi Limpi. I no lubidá sigui manda bo reklamanan riba Fixi, download fixi punto com i ei riba bo ta haya nos i nos ta kla pa duna bo e servisio mesora òf bo por yama nos tambe riba 582 9777 kaminda ku nos ta duna bo e servisio. Un felis karnaval pa henter komunidat di Aruba i nos ta deseá Aruba kompleto un karnaval sano, un karnaval bunita. No buska problema, no buska forma di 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 traha e problema mihor dicho, pa asina ban evitá pa nos tur por bisa mañan ku Aruba a selebrá un karnaval bunita, kual ku ta e karnaval 70. Manera nos semper sa hasi i hasiel e nechi, esei keda nechi sin tin muchu kritika ku tur esaki nan ke si no a bai no bon, esaki no tabata bon, pero tin biaha pa bo ta kritika asina hopi tambe, sali yuda tambe no? Duna un man. Duna un man tambe, mi ta sigur esaki lo keda hopi hopi nice. Hermano, tur kos bon, hopi hopi danki, suerte i ku e solo i e ambiente, kalentura ku tur kos aki kompaña bosnan safe pa bosnan tambe yega kas despues, despues di un dia di trabou. Sigur sigur ku si, masha masha danki pa por a invita nos un biaha mas i semper nos ta na ordo i nos ta bisa ku for di mañan mañan djasabra ya kaba for di ocho ora di mainta Nos lo ta riba pia te ku ora ku karnaval kaba i asina djadumingu nos lo ta for di dos or di madrugá riba pia pa dies or di mainta pa asina nos koleganan tambe por disfrutá di e karnaval. Eksaktamente. E kayanan ta sera semper dos ora promé, no? Si, kaya ta sera dos ora promé, parada ta stipulá pa dies or di mainta i pa ocho or di mainta ya kaba rutanan ta sera. Hopi bon. Danki, hermano. Danki, pasa un felis dia. Nos ta bai den un pausa y nos ta back cu nos siguiente entretenimiento musical. Nos ta back cu bo djis aki. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Appel, appel, appel cora, esta dushi mes bota. Oké, 3, 2, 1, clear! Bo voz ta konta pa nos. Like nos, follow nos i komentá riba nos páginanan di social media. Asina bo lo ta parti di un komunidat vibrante. Y nos ta back pa nos continua cu e parti di entretenimento. Nos tin akinan invita a Jeremy and Friends. Sigur sigur nos ta haya bon reaccion di esaki y pa nos un placer di tin nan manera semper. Y mi ta kere djakinan pe aña aki nos ta bay sigui invita boso. Paso ta asina easy no, asina facil pa bosnan set up. Esey ta importante especialmente. Nos siguiente cancion ta bay bira un cancion clasico tambe. Esaki ta bin den nomber di nos artista Edwin Abath, conoci por cierto hopi hopi tempo sin wak tambe, pero den su epoca di gloria, laga nos pone asina aki, el a bin cu un album, e album Raspao, y riba e mesun album ey e ta tin e cancion Dushi Morena. Dushi Morena, tremendo. Hopi bia bo sa toca e cancion ei? Bo sa e cancion ke bin un segun mi un dos aña pasa of tres aña pasa ku mi a kai riba djele i mi a hasta papia ku Edwin Abad dus pa nos a haya un e ok pa por a toke i hasta mi a grab'é tambe pero ku kantamento anto ya i nos tene riba steel pan tambe Riba steel pan. Bosan ta bosan durante boso presentacion bosan tin kantamento tambe? No, no. Mi ta Esaki ta steel pan ta canta. So, si. Door cu mi tin banda tambe, pero esaki ta steel pan so. Si, e banda tambe mi ta pensa tambe, basta, basta tempo pa mi tin, bo ta kere nos por logra un dia? Nos por, nos por, si. Sound and More, no? Sound and More. Sound and More, mi tende nomber Sound and More, e fanaticonan ta bay laira. Wow, esta cora choose a name. E, si, Bahia, otro lugar, si. Bahia, Bahia. Nice tempo, nice tempo. Nice, si. Pero toca steel pan ta hopi bunita, eh, ta un arte. Eh, eh, esaki ta un steel pan cu bo mes a laga traha djafó of con esaki bai? Si, esakinan bo ta mayoria, antes nan tabata traha nan na Aruba, ya, despues bo por order nan tambe for di Trinidad, cu ta e original tambe di steel pan. Entonces bo ta order esakinan y nan ta yega y nos ta haci nos trabou cune na Aruba. Haci bo trabou cune. Despues cada un temporada asina aki nan ta trece un pan tuner, e guy ta bini pa nos tune nan paso. Ke men boso mes no ta tune? No, nos mes no ta tune. Wow. Si, nos tin cu trece un hende, Benito trece un hende aña pasa, anto nos ta, mayoria hende ta haya chance pa tune si ora na Aruba, no? Probecha ora ke tey, no? Si, si. Hopi, hopi nice, hopi nice. Tremendo. Bon, nos ta bai entretene bosnan awor aki ku e parti aki Dushi Morena, ku ta un kanshon klasiko di manera ku nos por a skucha, di Edwin Abad, sigur ku ora ku bo skuch'é, manera ku e promé, kon e promé nota ta? E promé nota, eso, eso, ta un tremendo éksito den su temponan i ta bon pa kòrda esaki. Ban wak esaki i skuch'é bon. Dushi Morena, adelante. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Televidente ta laga un modo cortico asina aki. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kico bo ta pensa, kico lo bo kier mira, kico lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Hopi bon me Jerry Jeremy Lampe and Friends cu su tremendo steel pan Corda Dushi Morena cancion hopi hopi un di e clasiconan y nan ta bay tin mas sigur sigur djis grato nos ta bay tene mas di nan. Mientras tanto mi tin cerca nos Fundacion pa nos Muchanan cu ta asina importante dianan aki. Mi ta sigur cu ta un di e organisacionnan cu ta hañando un avalancha di yamada especialmente den e temporada aki di carnaval. E un di e topiconan mas importante cu a bini ta cuido di nos oido y cuido di nos muchanan, especialmente mayornan cu no tin un oppas pa nos muchanan y of nan ta escoge pa bay parada cu nan, especialmente baby cu precies no sa di cu no sa kico ta pasando rond di dje, cu tur e desordo, cu tur e musica y e oranan largo for di su comunidad cu no ta no ta saludabel pa e baby. Y sigur sigur nan t'ey pa hala atencion y no hala atencion so, pa duna nos e tipnan kico nos por haci pa yuda e mayornan cu no tin un oppas pa nan muchanan kico nos por haci. Cu nos nos tin Talina awe. Sí, mi kier a, mi ta bon danki, mi kier a na prome lugar gradici Ivan pa e espacio na nos mainta pa asina nos por papia un tiki ariba e tema. Pero prome cu mi drenta den e tema mi no sa si Ivan sa un tiki di con Fundacion pa nos Muchanan origina. Extra, ya, nos por papia un tiki di esey, claro, nos nos bai un tiki n'e rais. Ok, awel, Contame un tiki. ok, awel Fundacion pa nos Muchanan ta existi ya caba pa 33 aña. Nos a kuminsá na diesnuebe 91 dor di mayornan ku a ripará ku ta tin un espasio pa mehorá e kuido pa e muchanan. Anto di ananto unda nos a originá ku nos tin diferente charlanan, diferente materialnan, foyetonan ku mayornan por bin buska na sentro, na na fundashon. I tambe nos ta ofresé e ora e guianan na mayornan pero tambe edukadornan. Nos a basa nos mes ariba e Tratado di Derecho Internacional di Mucha. Exactamente. Exactamente. E ta bon pa bisa na unda bo sta situá tambe pa esnan ku ta buskando esaki? Sigur ku si. Laga mi, laga mi chitura pasobra nos ta situá na Cumaná dos. Anto e nan ta unda nan por bini anytime i inkluso nos tin e foyeto di Karnaval i Mucha. Anto akinan nos a duna varios tipsnan. E ta un lugar hopi fácil pa haña, asina ku bo pasa dilanti e pòmp di gasolin, entre e pòmp di gasolin i Arubus. Ta nan bai un tiki asina aki, bo ta pasa e T-kruising ku tin einan, ku hopi outo ta tin biaha nan ta krusa den otro. Nèt despues asina aki bo ta topa ku e fundashon. E ta hopi fácil pa yega nan. Digitalmente nan por haña boso foyetonan tambe pa wak? Lastimamente nos no tin esun di Carnaval y Mucha digital, pero si nan por tuma contacto cu nos, dus mi ta bay mustra e foyeto, e ta algo asina, anto e ora nos tin e number di telefon cu nan por yama, cu ta 583 56 58, of awendia nos tur ta usa WhatsApp, dus nan por message na 699 8900. Anto e ora nan por bin anto pidi nan foyeto. I tambe pa kualke pregunta ku nan lo por tini. Laga nos ban den e tema di biaha, e tema masha komentá ta nos babynan ku mayornan ta hiba pa bai parada. Sí, wèl, komo fundashon pa nos muchanan nos ta en general no rekomendá pa hiba muchanan bou di kuater aña na carnaval of mihor dicho celebracionnan cu ta destina pa adulto, pero naturalmente como mayor si toch bo ta dicidi pa haci esaki nos no lo avisa, pero si tuma e decision pa haci esaki toch nos tin algun tipsnan cu nos por duna. E prome ta por ehempel una bes cu bo yega na parada lo ta ideal pa tin un lugar cu tin sombra, sea ta bou di mata of bou di un trailer, bou di un tent, caminda cu e mucha no ta directamente exponi na solo. Tambe un otro tip ku nos ta hopi bia rekomendá ta bai ta hopi kalor. Dus ideal ta pa hunta e sunblock SPF 30 pa 70. Kòrda e ta hopi importante pa reapliká kada dos ora tambe e sunblock. I tambe manera nos a haña kota internashonal bini ku bo earplugs i si bo no tin bo por kumpra na parada mes pa asina protehá e oido di e muchanan. Un otro tip ku hopi bia ta importá pa kuida nos e bista di e muchanan i nos tambe komo adulto es pa bisti un bril di solo pa asina protehá e wowo pa for di e rayonan. Sí, sí, sí. Ekseso di solo ta ta hopi pisá mes pa ku baby espesialmente. Pero Tin tin mayornan ku kisas no tin e forma òf no tin muchu konfiansa. Esei tambe ta otro kos, no? Mi no tin konfiansa pa mi hiba mi yu na un krèsh òf na un hende pa pa wak e, pero mi ta hib'el e parada. I pero den parada e ambiente ta dal bo, bo ta bo ta jump i laga bo bo yu sin kuido òf bo ta jump huntu kuné. Kosnan ku nos ta wak semper. Ya. Den e kasonan asina ta hopi importante pa puntra nos mes komo mayor ariba e peligernan ku por tin andando. Dus Kiko e mucha lo ta sakando afó for di e eksperensia aki? E ta algu edukativo? E ta algu ku ta agradabel òf juist e ora tin peligernan ku por pasa? Pasobra ban bisa si ta un mayor ku ta besa jòm den parada i un otro hende hisa su man pasobra hopi bia den parada nan sa hisa man na laira ata el a dal e mucha. Dus ta hopi importante pa pensa ariba e seguridat di e mucha anto kua ta e e formanan ku e por eksponé na esaki. Anto komo mayor nos tur lo kier kiko ta lo mihor pa nos yunan i nos no lo kier hinka e e mucha den peligro. Entonces ta importante pa tene esei den kuenta. Anto hopi biaha nos ta ofresé riba nos Facebook page mes awor tin un album dediká na sentronan di kuido ku ta ofresiendo nan servisionan pa cuida mucho y nan por wak esaki libremente y naturalmente lo ta hopi bon pa bay bishita e centro, haci preguntanan por ehempel cuanto lider tin pa cabes, dus pa muchanan, cua ta e horarionan cu nan ta habri, na ki ora tin cu busca y trece e mucha, kico ta e tipo di cumindanan, nos ta sconan cu como mayor pa nan ta importante pa sa, Anto ora nan por bishita e sentronan i basá riba esei nan por tuma un desishon ku ta mihor pa nan. Ben, e ora ei riba boso página digital bo ta haña kontakto di diferente di e instansianan ku por kuida e mucha. Sí, dus nos tin un foyeto ku tur e sentronan, pero tambe nos tin un álbum ku sentronan ku a bisa nan lo ta habrí pa e paradanan i ku nan ta traha nan flyer, nos tin tur den un solo lugá kaminda ku e ora nan mes por eskohé, tuma kontakto, anto pasa riba esaki, tuma nan desishon na unda nan lo deseá pa laga nan yu riba e dianan aki. Eksaktamente. Den e dianan aki ku tin asina tantu kombersashon, komentario, krítika ku bo ta tende den tur kaminda riba tur media, kon bosnan ta atendiendo ku esakinan? Bos ta yega e informashonnan aki serka bosnan tambe komo fundashon? Nos ta wak. Ah, boso tambe ta wak nan? Sí, nos ta wak e e e e kritikanan i ya, nos lo bisa atrobe. Mi ta imaginá e personanan ku ta kritiká ta bin for di un lugá di preokupashon. Pero mi lo tòg kier enfoká riba hopi mayornan ku sí nos a wak durante parada, ku a opta pa, si nan a bin ku nan yunan mi, a opta pa bai bou di sombra, a opta pa bisti nan e bril, e sunblock, Tin e kuminda pa nan, tin hopi awa pa nan. Dus mi ta tòg aplaudí hopi mayor ku a hasi esaki, dus ku ta siguiendo e tipsnan. I ya, tin algun ku naturalmente no a, pero atrobe esaki mi lo bisa kisas lo mester sea ku nan lo tin e mihó intenshon, pero nan no sa mihó kon pa anda ku esaki. I naturalmente nos yun no ta perfekto komo e mayor, nos tur tin hopi pa siña, anto Mi ta recomenda nan pa den mundo di awendia bo tin tecnologia, nos tin e informacion, pasa libremente anto nos por sigur pasa door e tipsnan aki cu nan. Manera cu bo a bisa tin mayornan cu ta bay responsablemente cu tur cos bon prepara pa cuido di su yu, pero na e momento aki den e henter e racha di discusionnan aki cada baby cu bo mira bo ta e prome reaccion ta ki mishi eynan. Osea, e ta, e ta, e ta un bira un, un discusion caba siendo cu bo no ta einan cu e mayornan constantemente, bo no ta mira con nan ta cuidando nan yu, pero nan no tin otro forma di bay y dun'e tur e apoyo, tur e cuido necesario. Pero toch ta keda un factor cu ta keda delicado, ta e factor di zonido y oranan largo for di un ambiente. Correcto, y e realidad ta cu muchanan bou di cinco no ta, no mester ta na actividadnan di adulto, no solamente pa carnaval pero pa ningun otro, un mucha no lo saca nada afo for di ta presente na e eventonan aki. Exacto, mi ta kere cu e miho cuido p'e ta na cas, mi ta sigur cu bo tin un hende cu ta keda cas cu no ta bay cu keda zorge, pero hopi biaha tambe bo ta haña no tin cooperacion den e famianan, esey tambe ta un facion, no? Oma no tei, opa tampoco no tei, tanchi no tei, of prima no tei, of nan no kier tuma e responsabilidad aki. Ya, esey ta atrobe keda na cada mayor. Di nos banda nos lo semper para atras cu si ta un mucha bou di cinco, bou di cuater y e ta un actividad di adulto, lo mihor ta no lag'e bay. I tin alternativanan. Tin e sentronan di kuido ku ta ofresé e servisio aki. Tin famianan ku den kaso ku no tin esaki lo por tòg opta pa un sentro di kuido. Anto semper tin un forma y na final como mayor bo ta evalua lo tin otro aña. Berdad ta carnaval 70 y e ta un situacion bunita pa forma parti di dje, pero tin bia nos tin cu dicidi entre bay of keda cas, si echt no tin ningun otro forma. Ya, tin television, por wak en television manera e ultimo añanan mi ta haci wak e, pasobra e berdad e ta e ta great, e ta great pa bo wak e ta great pa bo experiencia, tin hende ta gusta, tin hende no ta gusta, pero cuida e muchanan esey ta hopi importante. Kico mas boso ta haci como fundacion? Nos tin un tiki tempo cu nos por combersa un rato, kico mas boso ta haci como fundacion? Wel, nos tin dos, bo por bisa, proyecto grandi cu nos ta ripitiendo aña pasa y aña aki. Un di nan ta e plan di desaroyo profesional cu nos centronan di cuido, e lidernan di centro anto e cabesantenan ta siguiendo esaki. Caminda cu nan ta simplemente amplia y tin bia refresh e conocemento pa asina nan por ehecuta lo mehor posibel den nan centronan. Anto nos tini uno, anto mi ta hopi of hopi leuk cu nos ta papiando esaki cu yama Stimami Guiami, cu ta un, con ta bisa, e ta un curso di algun sesionnan caminda cu e mayornan por bini hunto cu nan yu, nan ta haya diferente, con ta bisa, conocimento, of no, no per se conocimento, pero con nan pa amplia nan conocimento ariba diferente topico, ora ta encera e cuido di nan yu den un forma responsivo. Anto esaki ta algo ku nos ta bai kuminsá ku e promé ronda ta bai kuminsá awor aki na mart, pero mi ta imaginá nos lo bin papia mas di esei. Kaminda ku nan ta bin ku nan yunan, nan ta haya e un un lidernan ta bin kuida e muchanan miéntras ku nan ta vòlg e kurso. Anto nan ta apliká lokual nan ta siña den e momento ei ku e profeshonalnan presente. Wow, interesante. Sí. Bo sa si e kaba aña pasá? Sí, nos a si'e aña pasá kaba. E ta ta un un programa ku awor a kuminsá dor di Kiwanis. Anto e ora nos ta siguiendo ku nel. Sí. E aña aki, e aña aki ta bai tin. Den kolaborashon ku hopi organisashon, sí. Fantástiko. Sí. Talina, hopi leuk pa bin kombersá un rato ku nos, pa asina aki nos por atrobe nos den media ta nos deber di informá, eduká i yuda bosonan komo instansianan pa boso mensahe yega na e komunidat. Esei ta hopi importante. Nos tur ta hasi hopi di nos parti pa asina aki abo Ta mas sigur i safe tur kaminda ku bo bai i pa bo konta ku semper tin ayudo. Probechá di esaki, awe ta keda na abo wo pa hasi bo parti pa esaki ta un sukses. Talina, hopi hopi danki. Masha danki pa e tempu i mi kier a deseá na tur hende di Aruba tòg disfrutá e ultimo dianan responsablemente, sanamente. Anto danki pa oportunidat. Fantástico. Boso welkom manera semper. Y nos ta keda pendiente na maart, sigur boso ta back pa nos por conta di e plan cu boso tin na caminda aki. Masha danki. Nos ta bay den un pausa y nos ta back cu mucho mas pa bo. Esaki ta Nos Mainta. Djis nos ta back cu. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio. Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, Subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Mi nomber ta Giovanni Kock, director di Telearuba. Bo feedback ta importante pa nos. Konektá ku nos ariba nos página sosial, duna nos bo komentario i kiko mas nos por hasi pa sirbi bo mihor. Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Ok, nos ta back pa nos drenta trobe den ambiente di entretenimento. Hunto cu mi mi tin eh, Jeremy Lampe cu eigenlijk Jeremy su profesion ta musica. E si ta un di nan cu ta goza di dia y anochi tocando. Exacto. Wow. Exacto. Ta poco di nos musiconan por haci esey. Ja, si. Hopi di nan ta, nan ta haci un part-time Un part-time, pero no? Si. Di mi ta mi trabou mes. E ta bo trabou mes. Di tur dia, si. Y bo compañeronan tambe ta constant cu bo tambe? No, nos ta toca hunto manera anochi asina aki, nan ta un tiki part-time tambe, dus si. Awenochi unda bo ta toca? No, awenochi mi ta liber. Ah, awenochi bo ta liber. Djis ki mi ta den Renaissance Lobby, si. Den Renaissance, ah, ok. Esei ta pa e turistanan. Esei ta pa e turistanan. I kon e e akseptashon ta ku e turistanan? Tremendo, tremendo. Ora nan yega semper nan ta skucha e melodia di e steel pan, nan ta nan ta bira kontento, pasobra nan ta sinti ku nan a yega na na un parti di Karibe i e parti tropikal, enton semper nan ta enjoy. Esei ta loke ta hopi biaha nos ta bo ta tende di dje tambe, e komentario aki ku nos turistanan ta yega pero nan ta nan ke mira Aruba, nan ke mira loke ta di nos. Nan ta bini Blo edificionan, nan ta falta e cosnan di nos mes pa nan goza di dje. Sí, ya, nan ta sali di un lugar friu, un lugar cerá, edificionan halto, nan ta yega na e parti tropical y nan kier wak e diferencia cu nan a biaha p'e, cu nan a paga p'e. Exacto. E parti di Caribe, tropical, e musica, cuminda, cultura, ya. Ora nos yega den e temporada, manera un dje sikita nos ta, nos caba di celebra di Betico, ora nos ta bai drenta den e luna di cultural di nos, diesocho di mart, Boso tin e repertorionan p'esei tambe? Sí, sigur ku sí. Nos tin walsnan, tumba, ku nos ta nos ta entretené de todo un poko, manera nan ta bisa, pa tene e e diferensia den e e e genrenan tambe, bo sa. Sí. Fantástiko. Wèl, Jeremy, Mi ta bro pendiente di Jeremy y cu su su Sound and More cu lo ta akinan muy pronto tambe den nos mainta, pero nos ta bay mantene awor aki den e steel pan hunto cu su amigonan pa asina aki nos presenta. Pa esnan cu ta busca mas informacion keda pendiente pasobra rato rato ta sali skirbi abou na unda bo por contact Jeremy pa asina aki e por haci cualkier presentacion na cas tin un hende cu por haci un entretenimento na cas ey tambe bo ta haci. Exacto, si. Cu steel pan y of banda, dus nos ta entretene tur cos, si. Hopi bon, hopi great. Ban scucha un otro cancion cu Jeremy ta bay deleita nos, ta un otro un clasico, esey ta yama? Bahia Girl. Bahia Girl. Un rato pasa bo djis neur mi e cancion, mi di, berdad, e ta un di e clasiconan di temponan aya bo ta haya nos hendenan di Trinidad cu tawata sa di presenta e melodia aki. Ora cu bo sa scuch'e, bo sa corda. Ban scuch'e. Jeremy, adelante cu esaki. No ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Appel, appel, appel cora, esta dushi mes bota. Oké, 3, 2, 1, clear! Bo voz ta konta pa nos. Like nos, follow nos i komentá riba nos páginanan di social media. Asina bo lo ta parti di un komunidat vibrante. P'e temporada aki di e carnaval cu ta yegando poco a poco na su parti final nos a conversa cu GB van Hans pa asina ki e join nos pasobra e cabayero aki ta haciendo hopi hopi esfuerzo mi ta corda Hopi aña pasá nos ta ta top'ele ku su kámara riba kaminda i despues den momentonan sosial nos ta kombersá i su soño tabata grandi ku tin biaha e mes no ta kere ku e por a yega asina leu hasiendo sakrifisionan di bida pa logra su meta i e un di metanan tabata produsí músika no perdon produsí dokumentashon ku ta keda pa historia pa generashonnan grandi ku lo sigui bin. Mañan GB no t'ei mas, ku Dios dun'el e bida i salú pa e sigui hopi mas, pero dia ku e no t'ei mas mi ta sigur ku nos tur por mira atras òf esnan ku lo bini, e generashonnan ku ta bai bin, lo sigui mira atras riba dokumentashonnan asina aki ku nos por sa na unda e origen di e kosnan ta. Ta bèrdat GB? Bon dia Ivancha, danki pa oportunidat un biaha mas. Bon dia na bo televidentesnan. Loke bo ta bisa ta berdad. Eigenlijk e soño ku bo ta bisa papiando di dje enanan a kuminsá promé ku esaki kaba i no tabata dokumentashon. E tabata diseño, ekspreshon artístiko. Mas akademia di arte, mas manera hopi hende sa kaba. I karnaval a trèk mi pasobra e ta Un ekspreshon artístiko masha grandi mes dor di hopi hende den tur e disiplinanan, baile, komposishon, eskultura, dekorashon, koreografia, e ta e ta sin e ta masha masha grandi mes sin igual. P'esei karnaval a trèk mi. Segundo lugar, promé k'esei mi mes tambe ta ta gusta pinta hopi, no? Pero Mi no a keda ku nada di e rekuerdonan ainana. Mi tabatin un map ku tur mi tekeningennan el a somentá. Mi sa kon el a somentá, pero mi ke bai muchu den detayes en kuantu esei. Ke men, esei a hasi mi doló pa hopi aña largu. I pió ora ku ma mi tabata na porta pa drenta Kunstacademie, nan a puntra mi pa un portfolio. Anto ora mi a puntra nan kiko ta un portfolio, nan a bisa mi un map ku tur bo trabounan den dje, ku bo a yega hasi. I nan tabata ei mas. Komprendé? Anto fast forward, 20 aña di registrashon di karnaval dor di Bakanal, 10% so yega revista, 90% nunka yu hende no a yega wak. Awor ki mi hasi ke map einanan? Bent'é afó meskos di mi wòrdu bentá afó? Mi por hasi esei. Anto esei a inspirá mi pa buska otro manera pa kompartí mas di informashon, mas di e pòtrètnan aki na nan. Anto mi a kuminsá ku un un wèpsait, komo ke ya, teknologia, desaroyo, etsetera. Mi a kuminsá ku un wèpsait, pero wèpsait ta digital. Awe te mañan kisas bon sa. Kos ta kambia riba wèpsait, informashon ta kambia, loke tabata te atrobe bai pèrdí. Documentacion por medio di cosnan geprint ta keda mas hopi tempo largo. P'esey mi a bay over pa un buki. Pasobra ya, manera mi a bisa bo, e revista ta 10% so, mi tin mi a bay over pa un buki, locual ta Pero ora cu bo tende cu ta mas dies por grandi. ciento so, cu ta en principio nada, no? Di tur e esfuerso cu bo ta haci pa yega na dje. No ami, e hendenan. E hendenan tur. E hendenan, e riba portret bo ta wak kico nan a crea. Un ta di mi, un tambe ta carnaval. Ta hendenan kinan ta carnaval. Anto mi tin, manera nan ta yam'é e herencia cultural inmaterial. Si bo no haci nada cune ta bay perdi. No ta di mi, ami no tin bacanal. Si sin carnaval no tin bacanal. Ta un complimento ora hende bisa mi, Chio, bo sa kico? Un carnaval sin bacanal no ta carnaval, ta un compliment pa mi, e ta boost mi ego, Claro, pero pasobra ta un algo cu bo a crea, cu bo a crece y cu nos tur a cuminsa depende riba dje y berdad, e prome cos cu bo ta cuminsa gosa, unda mi pone un bacanal? Sí, bacanal. Pa mi ta un compliment, pero toch mester keda real cu si no tin carnaval lo no tin bacanal. Ta p'esey mester pone carnaval na prome lugar y e hendenan cu ta tras di carnaval, pasobra na Aruba, un isla chikito, un pais chikito manera Aruba, un evento cultural ta mi pensamiento cu bo no por menciona evento cultural sin menciona hendenan cu ta su tras. Bo tin cu menciona hendenan, bo tin cu mustra nan, bisa nan, bo sa kico Ivancho programa, Ruben Garcia en paz descanse programa, participante tal, tal, hopi aña ta bin bek. E hendenan kinan ta hinka hopi placa, esfuerso y tempo di crea cosnan bunito pa carnaval. Awo, aki un aña mes, aki un par di luna mes, bo no ta corda cu tal hende, tal famia a dedica asina hopi tempo, placa, esfuerso di crea un road piece asina bunita. Anto, bo no ta wak e bek mas? Pasobra ya el a scroll bay leu caba riba Facebook of bo no ta wak digitalmente, bo no ta wak y p'esey e documentacion geprint ta asina importante. Y ademas di esey, e historia su tras. Kico ta Carnaval, di unda Carnaval a bini, con el a yega Aruba y con el a desaroya na Aruba. Si nos no no documenta esey, tur esey ta bay perdi, 70 aña di Carnaval. Awo Gibi, mi ta conversando cu bo, mi ta admira y mi ta mi ta wak e trabou aki, mi ta kere como a mira for scratch con bo tabata prepara den nos conversacion aki ora nos topa. Ivan, bo sa, mi tin esaki mi ta bay haci. Y awe mi ta mira e e e produccion aki. Con bo ta sinti bo p'esey cu bo a logra? Well. Bo a logra, bo a logra, p'esey mi a bisa, nos a papia un rato na cuminsamentu di un soño, pero e ta un, e ta un, e mester bin di un algo cu motiva bo. E ta, bo ta comprende kico mi ke men? Loke mi a bisa bo awor i caba dus e e e trabou, expresionnan artistico di miles di hende, no di mi so. Pasobra tempo mi bin fi Hulanda mi por a sigui traha den locual mi a studia p'e, graphic design. Mi por tabatin awor ki nana un map, un portfolio cu clientenan grandi. Ha, Setar, Aruba Bank, cliente kisas na Aruba, kisas afo tambe, pero ta mi portafolio cu e map, un map cu locual ami haci. Di locual mi a purba crea aki nana ta un map cu locual no, no un hende haci, ni dies hende, sino miles di hende a haci, pero no bay perdi. Pasobra mi sa ki doló e ta. Exacto. Bo comprende? Esei, esei tabata mi motivacion eigenlijk mas grandi pa a bai den un trabou asina e nan, pa haci un trabou asina e nan. Pasobra business wise, kere mi Ivancho, e ta un, e ta un suicidio. Business wise, pa bo haci algo asina e nan, bo mester sa cu e ta bai costa bo e sacrificio necesario. Pero ami ta wak e como un inversion. Pasobra mi tin, mi tin fe y mi ta confia hendenan aki na Aruba. Mi por a, mi por a keda Hulanda, mi a trabou oficina Hulanda como graphic designer, photographer, pero esaki ta pa ami, mi ke pa tur hende cu ta scucha esaki comprende bon. Mi no ta tuma yun hende na malo cu a studia afo y nan ta haña oportunidad pa crece afo den nan trabou, cu nan ta keda afo. Pasobra mercado chikito manera Aruba e ta hopi dificil pa bo bin haña un trabou den locual bo a studia. Mi ta kere hopi hende ta comprende loke mi ta bisando. P'esey mi ta bisa locual loke mi ta bisa ora kinan ta geld pa mi. Mi no ta tuma niun otro hende malo. Mi ta desea nan tur exito den locual nan ta haci afo cu nan estudio. Pero si tur hende cu tin un tiki estudio haci esey, Aruba no ta bai dilanti. Comprende? P'esei mi di, ok, ami si ta purba bin bek. I kere mi prome lunanan na Aruba ku mi ta buska den korant trabou, e ta difisil, e ta Unda difisil. Gibi ta para awe? Unda mi ta para? Unda bo ta para ku tur e idea aki, tur e kos ku bo ke logra aki? Nun komienso atrobe, eigenlijk na un na un na un komienso, na un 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 e tabata un un lip, e tabata un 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 paso ku mi a tuma, no ta un bo bisa ta un riesgo, pero e ta basá riba hoop, riba speransa, riba un fe ku mi tabatin semper, ku si bo hasi bo trabou bon i honestamente, no, e plaka ta bin di mes. Bo tin ku hasi bo trabou bon, honestamente, dediká i e resto ta bin vanzelf. E ta hopi duru pasobra business wise e no ta un business wise thinking, e ta no, no, e no ta, e ta, pero Ta kere semper mi tabata un persona asina ku ta. Awor nos nos hendenan tin gana di wak loke bo tin. Ok. Nos hendenan tin gana di wak El a el a bira. kiko ta e resultado Si. di tur loke ku bo a hasi. Kon nos ta bai yega na dje? Well, e tin ku wòrdu gedruk promé. Y as we speak, anteayer, ayera mi drukkerij, Kees Scholten di Drukkees na Hulanda, a confirma mi cu el a haña e aanbetalingnan cu mi a logra door di fondonan pa proyectonan cultural y pa door di companianan priva. Companianan priva manera Setar en VD mes. Ta nan ta prome cu a Pon depositá nan konfiansa den e proyekto aki na na 2018. A join Aruba Tourism Authority, Leisler en de Cuba Accountants i te hasi laboratorio familiar. Arien van der Linden ku ta un karnavalista di kurason tambe. E fondonan mi tin ku gradisí ègt Unoca di Aruba, Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied i te hasi Mondriaan Cultuurfonds di Hulanda. Mas kon m'a pul e òf mi no sa. Pero e fondonan t'ei pa manda e buki bai druk i mi drukkerij a haña e plaka i awoki nan ta bai over pa druk e buki. Bo ta durf bisa kiko ta e suma? Di e buki? Pa traha, pa bo yega kiko nos tin ku pensa ku. Wow, ok. Pa druk e buki anto trese Aruba. Pa hasi tur e loke pa hasi aki nos ta habi un invershon di kuantu? 180 mil florin. 180? Mil florin. Mil florin. Aha. Ami no ta, ami ta tin plaka ei. Di ora ku e buki a keda kla mi tabata sa ora ku mi a haña e oferta nobo pasobra e buki lo a bira un case study 2004 pa 2008 ok por portret informashon e data einan so kaba ta hopi data pasobra ora mi manda e portret pa e reina ku a bai op representando mi tin ku konfirmá si su nòmber ta bon skibí si informashon ku mi tin ta bon. Pero ki e reinan ki nan tabata hasi, otronan tambe, nan kuminsa manda mi mas informashon. Mi tema tabata tal, mi designer tabata tal, esun a traha mi kostium, famia, mi wela, mi tata. Exacto. Pa e ta mas kompleto. Tur e informashon mi tabata haña. Ke men e buki ku mi dice, no, no tin lugar pa pone. No, ma hasi e buki mas grandi pa por a incorpora tur e informacion einan. E buki ku lo bin despues ke bin verdrukkerij pa publico kuminsa lesa, wak i kumpra. Asina e ta bini? Asina ke ta bini. E ta un, e ta dos buki, no, den un kaset di karton hinka. Esaki ta e kaset, no. Anto el a bira dos hardcover boek, e ta blanko si, e ta bin full geprint, no. E ta bira dos hardcover boek di kada un mas o menos Bo por habia kisas pa nos por wak un di nan? Esaki tabata mi main concern. Mende? Pa ora bo habi'é, wak kon e paginanan ta kai. Pasobra mi no ta ke un buki ku e paginanan ta bòl. E diseño ta traha pa un buki ku e paginanan ta kai plat. Anto ora mi haña e E dummy, anto ku mi habia mi di wow, kla ta. Nos tin nos tin un minuut i mei pa hasiel e. Tin algo ariba dje ku nos por mira? Of e buki ta blanko ainda? E ta blanko ainda. Ainda ta blanko. Bo ke wak e manuscript? Ah no no, nos tin tempu pa esei, esei ta e manuscript. Esaki ta e manuscript. E e. Asin e keda bira, ful na kolor. E ta kla kaba. Asina aki. Wow. Hopi trabou ruman. Carmo, na 2015 mi a cuminsa riba dje, y awor kinan nos aki cu 2024, bayendo pa dies aña, nuebe aña. Ki dia bo ta bay launch esaki? Ki ta Nos tin pensa mei. Na mei? Mei. Algo grandi. Algo grandi y pensa un par di lugar, pero cada biaha nos cay bek riba Carnaval Euphoria na San Nicolas, nos a cay riba nan, riba e lugar aynan. Pero manera mi ta wak aki, wak exhibicion na Carnaval Euphoria tempo nos a tene na 2018, nos a cera e caminda banda banda y tabatin 350 hende. E lugar tabata yen yen. Hopi nice. Gibi, semper un placer conversa cu bo. Cada biaha nos ta siña algo nobo. Sigur sigur bo tin un don masha bunita, cuid'e, e guia pa asina ki bo nos yega e luz final pa nos wak e produccion full den bo man. Mi ta kere recos cu lo bo yora. Amen. Lo bo yora. Nos ta un logro hopi grandi. Masha masha danki. Nos ta bai den un pausa pa nos bini cu e ultimo cancion cu nos a prepara pa bo awe hunto cu nos amigonan Jeremy and Friends. Djis ora nos ta bek. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Yega na e parti final di e edicion di awe. Jeremy sigur sigur hopi hopi danki pa comparti esaki cu nos. Danki na bo pa invita nos y ya nos spera e televidentenan enjoy tambe. Sigur sigur. Cu esaki nos ta bay cera cu e ultimo tema pa bosnan. Nos ta dispidi djakinan tambe. Shownan pasa un dushi final di nos carnaval. Tur cos bon y nos ta topa den un proximo procorba. Nos ta bay cu e tremendo exito aki, The Priest. Di fiesta. Di fiesta. Adelante.